belai no lukurong ni bagai tong thangmani kok toma phiaba TTADC khumulong headquarter tisa jakha Tripura Mathani bana eba Tripura Mathani flag narok nungoi bangkhana kusuma sakagono kagoi khoroksa Tripura Sadong Tripura Mathani flag eba banano khai tongmani abo haike no lukurong ni hamjangma ragai Tripura Sa news channel no support khaidi tai subscribe khaidi nai tongni narok Tripura Sa news channel borok no nai nai se borok satoke borok harsinai borok once good night noro तो दफा आगे बढ़ेगा खर्चा बढ़ेगा खर्चा औंधी Coba nomor kasih bagai kuat di syaka bini yang beri hau kelai di tengah hale gelis tongkat